unilolanga. Ele my Lord, time it on away for your mind, Yesu. All the time, how uli pole po. Taula baya matala, awale fatamala. Sauni lola, sauni unilolanga. Ele my Lord, time it on away for your mind, Yesu. All the time, how uli pole po. Saula baya matala, awale fatamala. Maybe see a hoy, maybe see a hoy, maybe see a hoy. Hallelujah. Tato sauni amene. Amen. Amen. Every praise belongs to our God. It's a tau mono mele vi inga ilo tato atua le nei taiao. Ape apati mayo lima. Come on, let's give a hand for the Lord this morning. Hey. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Come on, let's sing together. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Come on, worship team. Sing hallelujah. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. God my Savior, God my healer, God my deliverer. That's the God that we serve, amen, church. God my Savior, God my Savior, God my healer, God my healer. He is your deliverer. God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise is to our Oh, God. we praise You this morning, Jesus. One accord. Every praise is to our God. we sing hallelujah. Hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Let's sing that again. God my Savior. God my healer. Tato talia le fa malolongo le tua le nei taya. Oh yes He is. Yes, He is. God my Savior. God my Savior. God my healer. God my deliverer. Yes He is. Yes, He is.
ready to praise Jesus this morning? Amen, amen. You are God alone. There is no God like you. Letusia salamo mata upo sfulu malevalu fai upo tolu sfulu maletasi. Na fai ele fesili na tavita. Oi ea tusa malotata watua. Who is Lord like our God? And then he answers his own question. It's the God that we serve, amen. The God of Israel. He is a God that healeth me. He is the God that secures my path. He is a God that leads me this morning. Wataitai mai lo susunga ile nei taiao ile alofa tu no le tu ole tu ana le tate au au nai, amen. Let's get ready to worship God this morning. Come on, team. Created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plans. That's just the way it is. You are not a God. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plans. That's just the way it is. You are God, Lord, from before time began. You are on your throne. You are God alone, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Yes. Oh, we worship you for who you are. You're the only God whose power none can contend. You're the only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God, that's just the way it is. You are God, Lord, from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're unchangeable, unchangeable, unshakable, unshakable, unstoppable. That's who you are. You're unshakable, unchangeable, unshakable, unshakable, unstoppable, unstoppable. That's who you are. Uana ole tupu o tupu e ole mamalu malevina. Lava, lo malosi, papa malela pitana, lo watua, uana. It's a fire to ilo watua le neitaya. Oh, ole mamalu, malevina. Oh, lava, lo malosi, papa malela fitana, lo watua, ole tupu o tupu, e ole mamalu, malevina. Oh,
Jesus. Thank you, Jesus. Aveta wati ate oele. Ole momol no fa inga tupus fulma le ono ye tala fa pea. Wo fa pea atu iai. Aua le tango ye ua o fa awina. Aua foi leanga atu ya perfecta. Lono ingo le atua lea. Amai i au tau pepese atu ia Iova le lalolangi uma. I au tau tala i atu lana fao la tanga. I le aso ma le aso. I au tau atu lona mamalu inu ese. Maona va venga inu umalava. Awa e sili ova. E tusa ona matuavi ia o ia. E sili foi ona matautia o ia tua umalava. E ese le pui o le atua ilana tangata na te whaatanga ina ia i le whauunga. Ai whai mai, tangata na ele ngata o tangata tapuai. Au tangata la tu ta watu le atua i le lalolangi. Lono winga. Aua le pāpongi sāl mea. O le mānaia i o le tangata e sau i le lotu. Ai lama lona loto e sau i le lotu. Because when God anointed his people, this is what the Bible says, no man touch the anointed of God. E leai se tangata, e whaasa e lea tua, o na tango se tangata, I tangata ua whaau uina e lea tua. O lona winga, tātou tangata o le whenga inga fō, ua whanau fō wina I tātou e lea nganga. Ua na whaau uina I tātou I lona nganga pa ia. Tātou te tāpua I lea tua. Nanga I mea lai wha matala mai il tusi o Iakopo le whenga inga fō. Whai mai ia poto I le wha alongo ala tangata o lea tua. Langa o la fo ia I leo e wha lave ane ia te oe pe ai tāpua I. E whai mai le tala Iakopo. Be quick and thoughtful listener. Mai ia tele vave le whaalongo. Aua nei maua tātou whaalongo. I mea na whaalave ia tātou. I lea aso, ma lea aso. Ai whai mai, a e whaalongo I le upu. O le mānaia ia o loula ngona ina. O le leo le atua I ate oe. E te le fefe ai le fidi. Ai leo ma pui oe I le atua. O ina voi, te iloa ai alanga I le atua. Ina voi, e te iloa tau atu. Ni le lei o le atua I ate oe. Tātou tū la I whātas. Haftai lava tamai le nei tai au. What a blessings. For we have the opportunity to come to your house, Lord Jesus. Whamanuyanga iai mātou lo fale I lo malu. O le whamanuyanga ia te mātou le ava noa mātou te tāpua iai. Haftai lo mātou atua. Na e whetalai le whenga inga tuai. Ai ale whenga inga lewa e saunia malo walo Yesu Keriso. E malu ai lau e kalesia. E o mai nei tae au. E o yo mātou langona. E te pui. E o yo mātou tino, yo mātou mawhau e te pui. Haftai lo mātou atua. Hallelujah, Lord.
Pese mai lo loto. bow down at your feet.
Hallelujah. Hallelujah. God is seeking for those who worship in spirit and in truth. O lau tapua inga mai lo loto. E te tali ai whamalolonga. E te tali ai le malo si fou. E te tali ai le loto fou. Worship Jesus. Koroma satete. Tapua inga ngana o le langi. The gift of the Spirit to worship Jesus. Thank you, Jesus. Yes.
Lift up your hands and enjoy worshiping your God. Silo lima. Ma e fia te tapua I lo atua. Awa watanga oe. Watanga ua na ulu atu I le mamalu o le atua. The opportunity we have for us to enter the presence of God as we worship Jesus. Hallelujah. To
Jesus, you are Lord. Hallelujah. Fafta yatu ilo watu ilinita. Awa watanga ta ua na ulu lime paia. Lime silio na paia. Fafta Yesu. Thank you, Jesus. Olo ia il fa malo longa ile mamalu na. God's healing is in His presence. God's deliverance is in His presence. The gift of the Spirit is in His presence. Olo na mamalu na. Olo ia il fa malo longa. Hello, Yelfa Saulutonga. Wonderful Jesus. Oh, wonderful Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, wonderful Jesus. Yes. Vatule lau whawhitai lea nganga pa ia. Mai whai atu lea nganga pa ia. Whatumu mai. O loo fia ai, o loo fia inu. Ila ua tua. Thank you, Jesus. As you lift up your hands, say, Lord Jesus, feel the hungry and thirsty within me. Wonderful Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Makarabas. Thank you, Jesus. Yes. Sing. Holy Spirit. Hallelujah.
tula lau taulanga pati le tua. Come on, people of God. Give the Lord a hands of praise. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. Man. Yes. Thank you, Lord. Hallelujah. Ameletala Yesu. Ele ngata ile maunga. Ele ngata fo ile malu malu. Al tangata tapua I male fa maoni. Fe lava le met tapua ai. Bet tapua I lo fale. Bet tapua I lo ta vale. Bet tapua I o lo fale fainga luenga. Wherever you worship Jesus. Because God is seeking for those who worship in spirit and in truth. Hallelujah. Ele se ilonga e saul farsa to atapua. You love to worship Jesus. Afaine te iloa oil tangata te masani te tapua ile nganga malfa maoni. E yaile atua ile mea te yai. Pe a tapua ile nganga malfa maoni. So watu leo lau tau lang pati leto. Te le tau popole ni perfetanga. Te le tau popole ni mea lofa o le nganga pa ia. E ia te oea mea lofa le nganga pa ia. Pe ayate oe Yesu Keriso malona nganga paia. Father, we thank you for today. What a lovely morning. And as we come to worship, as we enter your presence, Lord, awesome. Awesome. The world cannot see. The world cannot understand. But we are your children, Lord Jesus. We were born in the Spirit. Aftaita vatama langona yo matu wanganga lo wanganga. Matu inatule ilatu uma lo tapua ile nei tayao. Tono nei fale. I pray for those worship today. Right here. Lenga tavo I he olo mai moa mai matapua I mai. Na ia matu tapua I ile upumoni. Ilo wanganga male upumoni. Langolo esa ili mai. Hallelujah. Tailau puipuinga o lau kalesia nei taiau. Tailau wha malolonga. Af tailau file mu moi matou. Tailau wha malolonga I nai tamam tina matua matou feilo ai fo ile nei sa. Mena malanga ai. Tailau wha malolonga I nai tina matua. Taina e whaamalolo ina o latou tino ma latou mawhauwhau. Latou wanganga.
o lātou malanga, ma toi fo I mai, a tau whaina I nei, a whatai lau wha malo longa mo I mātou. Vi ia o Yesu, whaina e li liu lo uso, lo tua oi ma e wha manuia tu iai. Sial mana ia o tangata e, la ngona ina le file mua le atua. Hallelujah. Ya, vi ia le li il nei taeao, le lei le atua. Manuia le tausanga fou, kirisi masi ma le tausanga fou le mātou fersipi. Le au mātutua, ma lol malanga manuia. Ta talo tu lava mo o tau ia, tau fo I mai o lae, fia lava o tau e, le malosi mai le atua. Ya, taifo ilana wha malolonga I naitina. Mātutua, ya, oka, ese le leo Yesu. Ia wā o lea, I tātou pe ana. Wha pe nei o lewa fue se lo matua I luma I. Po seisi o tātou. Tai le atua, sa whale tātou maliu. Ia a o le tua ao. Si o tātou uso, po le whaife au o Livingstone. Leana mao iai a mai o kasole ese fai me le leo le LEM fia lava le fai fe au malon falitua fia foi le ainga lo matua ona o me le lei saunia le atua fa o nga I lo soifua malo tato wola talo fatu le finga luenga I sunga I fa fe ngainga falitua ia le lii pe fo ile tatou leadership tunga le whailau tusi ma to ina ma te akono whata lofo fo ia whaapitoa mo se ua ulu fale mai le nei tae au a wheilo I atu I tua o le pule laa o le maola whata lofa ma wheilo I atu I le su mai matana mai au o lava le whanau se ki a Yesu ka maiki kia te la ngona loa na vai le lo fia I le atua langa le melo tapua inga e le amatatua I fafo e amata mai tonu sau ele I fafo o tangata e amata ti fafo me voi le fa vevela mua me fa fia I tangata fafo la amata tuai o le atua e amata mai tonu because ese le malosi pe tafei le afu ese le malosi mo ia mai I le langona ina e loa nganga ia le li e le whaaveve la whaaletino le kalesia Yesu e whaoso mai ai kokongu le mea awa pe anua lualvi inga e moe to e fesili po o ese sesio le kalesia Yesu e manai ia le umai o lo fia moe le sa whainga luenga na po oka to e fou le malosi mo I tātou ia na sa uni vo I lea la ta pena atu e lea tuala na upu e mo moli atu I lo loto e le o le whaife au le la ala unga ha o lea tua le la ta pena ina le upu mela na e tapuai ese tau o lo tapuai le nganga ma le wha maoni I say God will prepare His word for you today. Amen. Na te whaala ina oe. E te whaalongo longo I le fionga le atua. Ia ina ia e. Ba ai atu I le leo le li. Whaftai mo le tātou ngā luenga o le konferenisi. Ia whaapea fo I le tapenanga o le fono a whaife au. Ia le li. E se le loto te tele o le LEM. E leo se tau whase. A o le manuia o le lima whalawa ma le lua ia.
I want to keep that word in your heart. O le atua na na whaia i le lua afe o tausanga le vavenga le nā a whai o le atua o le whaavavau e o mea le taimi nei e manuia le tangata e tali tonu na o le atua whai vavenga. Amene, tausinga mai o le lua vai aso o le fono o whai whiau e a whaapea fo le tātou conference. Oh, it's amazing. Whai vavenga le atua mō tātou. Mō tātou uso, na ua malanga, ia le toi o le whalitua o le whawhengaingai, mani no si umu, ia ma le whalitua o le whawhengaingai, i leo vaa, ia lea ia leo ta whawhalitua o le iai o la tiute fia, te pena. Me voi lea, ia, ma nei a tele le nei tae au, ia la ua su atu whawhengainga, fia lātou i le tapenanga o le tātou konferenisi. Le mea lea, a whaia o i na wala awai oe le atua. I nei le Mother Church, na wala awai oe le atua. E whaoso ai le atua tātou maso, whaia loto. Aho mai le uso mai fafo ma se mea lofa, fi ia le ali. Pe le aia, tu wale Mother Church e langa o le tinale na whaasusua umata maiti. Mela le na ia manuia i lo loto. Na e whaapea lea la mele avel konferenisi na whai lava le Mother Church o i ai whai ai. Se longa ufa mai Yesu ia la si i tatou me se si mea. Ai na whai ia whaafutai le atua. Ai longa na toi whailoa il whailau tusi malona whaletua i le tolu masina lente anei. Ea mai se pati whaapitoa lava i lea tua, ea mo le whenatus. Lea whaafitai lea li, tutua tameti al matonu. O le manuia lea, ea e o i le umukuka, lato umana au auna i le umukuka, manuia i o lo uloto, tate whaai atu i le, e peye, ata mai o i lato una lato, ta pena ina le wha moe moe lea, ia o hai a le fia tausami. Fia. Ia lea li, i ofra tātou lotu, e se mea lea o te fia, e se le manuia o to tātou lotu. E umana kuka mea ai o ai le fale. Oka. Tate ela ngona i tino matangi o le umukuka. Ma naia i au mea ia, tate wa ai atu malota whaafitai le atua, e le fia a ai mai i le tātou e kālesia. They always give, le hava noa mo nei tātou mālo, ngati fo inao i lātou sa awai mai a tātou porkalame. Ia, e whaafeiloa i lava i o ilunga o le tātou lau, aua e le ngata i le upu mo le anganga. Ia, a whalawa fo i, mo le tino. Me lana na o te whaafitai le li. A whaifo wa umatu nei konferenisi le ia sau whe au na whaia am lau tala tali tonu mai oi. Lesi konferenisi i le lua afe, lua sfurfa. Ia ole a e whaapea nei oi la ava ai la ia il whaife au le mea lea la ulatu e whai. Na sau fo i lea. Latu umalawa e o le tapenanga, whaafitai le atua ia i latu na mai ia, latu moenga. Tili lopo whanau ai lena fe punga ia ilunga moenga nei. E whawhetai i le atua, ta te wa ai atu e sau nia le leo tātou loto e le laititi lo loto le tapenanga o le tātou konferenisi i le nei tau sanga. Ia, ia le atua, whaamanuia le atua i le foai. Whaamanuia le atua i le anga le lei, ia, whaamanuia fo i le atua i le au nanga. Alleluia. Te mis tātou pati mo Yesu. Alleluia. Ia, whawhitai le atua i ngā luenga lau whai pese. A whai lesa tātou iai, pese le au, pese le po, pese le au, pese le po. Ia, whawhitai le atua, te lei whaalonga tua se si lau whai pese, o wha pe wha o la tō leo. Te whaalonga tua pe e to anga inu vai.
vi ia le atua o le tapenaga lava o le fanau mo le lumanai e lela i titi le level e galue ai le tatou lotu i aukilani. We have to prepare tapena le auaunaga sa le lava ia silasila mai le atua tatou tangata loto tele. O le mea leina ofo lo uloto. Tingana sila na le atua sinei ata mai tavita. Ai tu ua whaasanga ia koriata. E o vela i se au whanau lea. Le au lapopo ai. Whalea. Ta te wa ai atu le la iti. Ai ia toa. Ia tau o le mele o le pese le taeau, pese le auli, pese le afiafi. O te fia fai fo le whanau. Aso yo pese. Te pese mai le aso ngafua tau le aso sa. Ta te vai atu i. E lai whaua ia e le atua tatou. Mo lona finangalo. E sila mai lo le atua pe wa tatou sai. Fi wa matan tau complain vanali. Ia wha pero le atua ia la wha me i ese oe ma seisi mea. E tau te le ilo atu wala o le atua. We have the opportunity to serve God. Amen. Elea. Aftai le li. Tai fo i matua. Tai me tu oi tau whanau. E tau o mai e whai tatou. Ta pena tatou malo me wha pena. Aftai e su ilana loto e tutu i natu i ate oi. Ia tatou te au nai. Me vo i le tu ua i le atua. O ai fo i ena tali malo. Ai o latou fale. I nai a tatou malo fo ima. Na malanga mai. Ia whaftai le li i lautou tali malo. Me nai le lei ai tatou whaife au i ana malanga mai. Sea tau sami. Whaftai le atua. Lai o whaife au. Ala ua whaamanuia mai. Na ia tatou malo sano nofo i o tatou ainga. E whaamanuia mai le atua. So se mea lava ua foa ina. Whaia molona vi inga. Ole ta pena le loto fo i le nei tae au. La pe pese le tatou whai pese. E avatuina ai tatou le langi. Ai ta pena le tatou whaalongo. Mo le upua le atua. Maisa upati. Hallelujah. So vasa fotu. Tatou whailaunga na le nei tae au. La pese. Ona umaile o le tatou whailaunga o le nei tae au. God bless you. Lo
lo mamalu e fa he na Hallelujah. Hallelujah. O lo mamalu e whaeaina I mātou. E te whaeaina I mātou o na mātou whaamauala lalo ai le o luma. Awa ana le se anoa oe. Whaftai le nei tai au. Whaftai mea malava ua e whaia. Whawhitai ia manoa ua e tapena mo I mātou. Mātou te moli mawina ai lo fina ngalo alofa. Ia te oele vi inga. Sanga whaamanuina lo suafa. Ono o Yesu alaila mātou wala au. Amene, amene. Misau pati whaamanuia le au whai pese. Thank you, Pastor. So afa manu malo lo tanto wali fa ola Yesu Keriso. Fa talo fa tu il pa io le tapo inga le nei tai au. So na yo tanto matua mama dad. So la fa inga venga stofia le tua mo to fa le tua. Tu sina o le kalesia. Te ina te akono mo lātou whaletua. Le loa lo tātou I kālesia. Whai ono tātou mafuta I le nei tai au, I lalo ifo le malu o le atua. Whātalo whātu I le nei tai au, I le soafa manu malo o tātou li whaolo Yesu Keriso. Manatu, maualunga I le manatu le nei tai au, o le suafa lea. Whai ei ona tātou pe nei le nei tai au. Le nganga whaftai le tua ono awanoa na te tāpena. Whaftai le tua ono le awanoa na te tala. Lua o le whaftai a dad, ma mam. Ono le awanoa ma whai ei ono utulai. Au ona fo ili nei tai au ili pule laa. Awanoa ile au maua. Awanoa fo i maua ngata. E ana le se no le tua. Ele mawhai ona maua. E vi ia le tua. I lana pule whaso I fua. E mwhai on tātou mafuta I le nei tai au. La maua se upu tātou te. E tuwhai fo I le nei tai au ma. Wha malosi I le nei tai au le maua mai le. Ma tai o le lusful wha. Fai tau mali fau pas full fa. Fa ngata I lusu lua. Mata I lusu fa. Amata I fau pas full fa ngata I lusu lua. O maulau tusi ya. Mai sau poponga ni tae. Ya, ia le tua.
Haleluia. Ia tātou whai tau whātasi. Ma ngai avonga le whale mu, o le whātop topea. Whale mu le leie te la ngona ai le mea le alu atu e tautala mai ate oe. Haleluia. Tātou a mata. Tala ina atu foi le nei tala le lei o le malo le atu lau uma. E whai mamoli mau inu uma. No o mai ai leo le ngataanga. Pe ai no foi o tou le mea ino sia whātafuna ina ai. Whai mai ai le profeta o Danielu. Wa tū i le mea pa ia. I nā mawhau ia o le whaitau. O e o iu taia i ona po. Ia lātou so sola i maunga. O le wailunga o aone i aluifo ave se mea ailona fale. O le wai le vau foi. Aone i foi atu e ave ona ofu. O i tālofa foi i fafine to tō ma e whai le lele i ona po. Ai o tau talo ina nei o tau so sola i le tausanga malili. Po sapati. Wa o i ona po. E o ai le puapua ngā tele. E le aiso na tusa talu le amatanga o le lalolangi. O lava i ona po nei. Le to e whapea fo i amuli. A le whapupuina fo i aso. Le whaola ina se tasi. A e whapupuina i aso. Ono e ua filifilia. Hallelujah. E whapea se manatu e au iele manatu le nei tae au. Be a witness for Christ. Whai oe mamoli mau mo keriso. Whai oe mamoli mau mo keriso. Hallelujah. Pa pese fisilie tūlai mai I le nei tae au. How can you be a witness for Christ? How can you be a witness for Christ? E whape whea o na avea oe mamoli mau mo keriso. Manatu fo I le nei tae au e te le isufua mai. Na isu mai. Oe o le tangata moli mau. Ia keriso malona alofa. Hallelujah. O le fisili na o le mana o mio na tali. Whape whea na vea oe mamoli mau mo keriso. Ma te ole lusu tolu whai upe tolsu fitu. Whape se tali ai. Talia le wheau o le whao le tanga. Talia le wheau o le whao le tanga. Hoi pa tolsu fitu le o le matai o le lusu tolu. Le la. Jerusalem mai. Jerusalem mai. O le fasiotia perfetta. Ma fetongi I maa. Ie ua awina atu ia te oi. Wa tele lava umana o e whapoto I lau whanau. E pei o le mō na o whafatai I lana tolo ai. I lalo o na paau. Ai lei maa whawhai o tau. Ai whaalongo I le whaingo le whamtalanga lea Yesu. Whamai o I la tau na awina atu. Jerusalem mai, o le fasiotia perfetta ma fetongi. I maa I e wa awina atu ia te oe.
ua tele lava o manao. Mai ua tele ona manao, ele kasi, ele lua, ele tolu, ele fa. Ai vai mai ua tele lava o manao. E fa poto i lau whanau. O le manao leo Yesu. Manao Yesu e fa poto lana whanau. Ai awinga atu le profeta. E awina atu tangata. Ai whema o whetongi ma. O whalongo le amatanga o le ngā luenga. E tangi lo loto. Ia whalongo le amatanga o le ngā luenga ma. Toi ina na amata ina le ngā luenga. Mai se fo yo te. Ai, e whawhitai le loto i le atua. Ono le whiau o le mo moli mai le tai au le nei whamai. Ua tele o umanao e whapoto i lau whanau. Ai whamai a. Tau ai. Fasioti perfeta. Fetongi i maa. Au le mana ongala i o le whapoto. Mana tu foi tātou tele i o mai fua i le nei tai au. Mana tu foi e tele i nofo fua i le nei tai au i to tonu o le whale le nei. Na e langona ina. Le langona leo Yesu e whapoto lana whanau. Tele o manao. Hallelujah. Au wina tu ya te o tele o manao e whapoto i lau whanau e pei o le moa o na o whawhatai i lana tolo ai. E te ena le tangata le mea e manui ai. Pe o te ena le tangata le vesosoani. Mai e pei o le moa o na o whawhatai i lana tolo ai. Hallelujah. Kei loa le taimi e ke. E ke talia i le vala aulea. Te langona ina le mamalu o le atua. O le mamalu o le atua le pei e. Mai e pei o le moa o na ofa o fatai. No winga. O le mamalu o le atua. Lea e ofa o fatai ai oi. Ua e malu o na o ao o le atua. Ua e malu i lalo a ao le atua. Iwa tele o manao e ofo fatai. I lau whanau e pei o le moa o na ofo fatai i lana tolo ai. Nono winga e. O le whamatalanga e. A ele nofo i lalo a ao le atua. Sari e ke le malu. Anga ele sau foi. Tali le vala au. E ke le malu. Langa o leo ke moli mawina. Langa sa o yai o. E na o whalongo lo i le vala au. O whamaua lalo lo le vala au. E vai i le whaitau le whamai. E au winga ako perfeta. Ai whasioti. E au wina atu tangata. Ai tau ai ima. Hallelujah. O lo ngofo i le mamalu o le atua. O le mamalu o le atua e te malu ai. O le mamalu o le atua e te manui ai. O le mamalu o le atua e te malolo ina ai. And that's why i ke mika kou ke vivi ai. A e langona le mamalu o le atua. Malolo. O le wha malolonga le nau alu atu i ante oi. Ina ua e le mamalu o le atua. Ina ua e lalo a ao lea. Tua le whamai o longa manao lea. O lewa na manao. Ale whawe lavi. E te te tangata. E le manao i e le tangata. E tali tuali maina i le tangata le mana onga lea. Talia le whiau o le whaola tanga. I le whai opo le sfulwhana amata i le whaitau.
Jesus said that before he returned, the gospel of kingdom and the message of salvation will be preached throughout the world. E ka kau ona launga ina, i le lalo langi. A o le i o mai le taimi le tala noa ai Yesu, o le taimi e o mai le lalo langi. Ai ta tau ona moli mau le fina ngalo o le atua. Pe ta tau ona launga ina le upu o le atua. Ai sea, langa ai fai tau le tusi lea. Hallelujah. E o i puapua ngā ma mafa. E o i puapua ngā e le mawhai o na tātou tau aveina. Ai pe o le winga lea, o le upu i le nei tae au, ma le tala i le nei tae au e mo moli mai le loto. Inga ua whai tau foi ma mama ai atu. Hallelujah. Ka kou ke le ngā whatia. But when we are under the protection, i lalo a ao io le atua, that's the only thing that we can do it. Pau wa leo le mea tātou te mawhai ai. Pau wa leo le mea tātou te malua, ina ua iai tātou i lalo a ao. Le whenmai, ua tele lo manao. Tele lo manao i. E whaaputopoto la u whanau. E o fo whatai e pei o le moa i lalo na apau. Eisia, langa fo ia sau le fili. E ke ki loa, te tonu fo i o le te alala mai nei tai au, o le swai whanga moa i sa moa. Amene. Ke malama le leia i le mea, leinga malu tamai moa. E malua ina ua i lalo. O apa au o le matua moa. Ia o le tele i o sei tu lau. Tele i o i sumu mata iwi ua tatongi e matua moa. Hako wa ai ia i le mea sa. Langa fo i o lai saule. E saule fili. E whape nala ngona. E saule fili. Aia. E malua le kama i moa i le matua moa. Kong yak. Sa ve ua e vai o le. Se i tu lau le malu o le atua. E whape ngā whainga le fili le tau ma whai mai a tātou. Amene. A o le mea fwini nā le lenga whainga tāo na e tali le wala au. A o le tali le o le fisili. Tali le wala au. Au e te whaalonga tāi le wala au. Langa fo i o le tala no le tusilea. Ka koke le ilo le taimi. We don't know the time. Ka koke le ilo le taimi. Ma le aso. Whawhetaia i le atua. Le poto fuafuanga le atua. A wana tau mai a tātou. E kami ale stangata se ilonga vea ko kai au. Whako a sauroko o kuri lalo mwhai mai le atua. Hallelujah. Ai whawhetai i le ata mai o polo kalame a le atua. E le mawhai le ki ofai mai o le oa e le mawhai o na sue ina. Le fina ngalo o le atua. E uma kua kai kako. Wa inga sa ilinga i sa ili e le oa le atua. We cannot explain. E le mawhai o na tātou whaamatala ina. Mai o le oa e le mawhai o na sue ina. Wai, anga whaapengi e a mai e lea tua mata o mai le aso e. E o hei le mea lea. Oia. Le ai ama sisi e ngofo i kongo whasa. Amene. I hei ama sisi e ngā ua i mai le loto. I whaatalitali e kai mise ilonga i whakarikarikingi. Nonga ua ai akula a whakoaka mo e mai loa. Amene. O le langona lea. Le pei o na momoli mai le tae ao le lei. Hallelujah. Talia le au o le whaolatanga. Ia. Ki le iloe. Pe ua whaafia ngai. Pe ki le i whasiotia sesi pe a. Ai po ua whaafia nga whaiingi au tala. Amene. Se whaifi au ngā laku po si tangata ngā laku. I ke le iloa. O le atua ngā senti ngā konga. Ai whai au tala. Usai le i pā i saumaa. A ua lava ala au tala ngā. Ea. E ka akia i lalo. Amene. E la vale ngai, la vale tala ngai ki whaia. E ke leilua. Oi, o le atua. O le awa noa na tapena e le atua, pea o whaku muamua. O le awa noa na saunia e le atua. Le ua tatou no nofo i tonu o le whale le nei. E ho, tūtua tua i tau ruma se i tūrou. Hallelujah. Mau tau whalongo longo mai. Amene. Ele o se mea vangale ku sapele o a lau balau lau sau noanga fo ngale. Hallelujah. Tu la fo e ila ya les.
Ai te leilo, o langa la ko mo moli le fe au. Na sen mai ele atua mo moli atu le fe au ia teo ina ia ea talia le upu le atua talia le fa o la tanga le atua. Langa pau ale le mea tatou te malu ai. Ia la fa solo ku tu sikua. Tatou va ai le mea ia la o ia le savalinga ma le fai tau le tusi. Kau ke le mafaya. Kau ke le mafaya. Kau ke le mafaya o nga kakali. Hallelujah. Glory, hallelujah. E nofo lai le mamalu o le atua. Po o lou iai le mamalu o le atua. Kiri fai ai se mea e. Tinga ai le atua. E ke fai a mea vi i ai le atua. Nanga o lou iai le mamalu o le atua. That's the time e sau ai le anganga pa ia i kukongu i le mea lea. E ka kau onga iai le anganga pa ia i tutonu i. Langa o le anganga pa ia. O kako fai a onga na. That's our teacher. O ia o lo tātou fai a onga. E a o tātou e anganga pa ia. Inga ia, tātou fai a mea vi i ai le atua. A e loa la, o au mea ngai fai ele o vi i ai le atua. Ele o mau ai se vi inga o le atua. It's better to leave it. So, a wala fai a. Langa pauanga o le a onga anganga pa ia le fai a tātou. Tai tātou, ina i o tātou i loa, vi i le atua. Avele vi inga o le atua. Tele lao tātou e. E se a le whainga mainga o le whamatalanga ele maua se vi inga o le atua. Loro inga, it's better for you to... Awai ke whaia pe a whaia te iloa. Wai ke tango a whamasi. O lau tala la a whai. O lau move, o lau savali. Ea, e vi ia i le atua. A whai fo ia ke whaasanga li tina, pe ke whaasanga li whanau. A e ilo o le mele la e whaia kua ia le vi ia i le atua. E si le tō, awal whaia. Hallelujah. Langa o anganga pa ia, na te a o tātou, e vi ia le atua. Ele i whaasau fua mai tātou. Ele i tai fua mai ia Israelu mai ai kupito. Ngā mai o mai ea, vi i le atua. Ngā mai e whaamanu i le atua. Ai sea, mea te tele ua whaia e le atua. Mea sili ua whaia e le atua. Ele ma whaia e tātou na whaamatala. Le ke le e uma upo le nganga o kako kau mawhai e whaamatala le atua matau sula le alofa o le atua malonanga lele. Ele mawhai. Ai whaafetai. Awa whai o le atua ele mawhai o na au na ina e ngilima. Hallelujah. Ele mawhai. A oai tātou ua manatu mai le atua kako keo mai a watu lona vi inga. Pe a whai o le atua pa ia. Awa tatala le avanoia i tātou kako keo mai a. Hau ke a watu lona vi inga. Hallelujah. And that's a cap o le kaplina e sau ai le anganga pa ia i tonu. Inga ua e nofo i lalo le mamalu o le atua. E ke ngofo lo i lalo le mamalu o le atua. Sau lo anganga pa ia i whiwhai a onga ia oi. Ia o le tele o tātou i le amanga i anganga pa ia. Hallelujah. Inga ke e whai anga ia tonu. Ele fia whaalongo i anganga pa ia pe ono o whai atu. A whai e vi ia le atua. O le mea ngā lai mga oia nganga pa ia. E a whai e le vi ia le atua. E le ai e le ilunga lao le a o nganga pa ia le mena na ese le mea ngai. Amen. Hallelujah. Ese le mea le kia maia. A le whai a onga lea. Hallelujah. Kalatia e lima whai upo sfulu ono. I lau kanga e whaatuputupe ako iso kaimi e a ua whai tau. O te whai atu ia o tau sava vali i la le nganga. Ona le whaia le o tau o le tuina nau o le tino. Sa vali le anganga, ona le whaia le o tau o le tuina nau o le tino. Langa le la sa vali vali, ako ka kusi le whai. Le la tatou o aku i mea ia lea e tala noa mai a Yesu. E whaamatala mai a Yesu. Langa o mea ia le. Wha le tonu oi tangata. Me ia le tau mawhai mai Yesu e whaamatala. Ai whaafetai fo ia Yesu. E mua whaamatala mai. E kako ki le i o atu iai. Ina ia kako ngofo longo winga. O le whaata mala lao le tangata. La alai ona le mawai ia le mea lea. A le ua whaamatala mai e Yesu le mea lea. Ai tātou te le i o atu iai. Longo winga. E tatau onga kako uo iai. Ua saungi. Tā pena. Preparation is vital. Sa au lele. Ka penga.
sauni. Langa ia, lai ei le mea lai whaatali mai mo tātou. Ma umonga whaakakia i tua. Ia o ngā kau mai lo le tātou. Kau ki sawa vali la, e fuafua ei, e peifo i o le nu o le forfolanga. Ngā tau mai, ai le i o iai. E o ngā ave le tua iai. Ta pena la ia le ma whaasawa vali iai. E whaapena fo i la, le whaitau atu le tusi. Hallelujah. O le ta pena e le atua, o ngā wha, sawa vali leo iai o tātou. A le ta penanga, e ta pena ina ia, tātou sauni uni, ma tātou iloa mea ia o le aho o mai a tātou. Amene. Hallelujah. Whai mele foi upu le e. Sulu lima. Pea iloa foi o tau le mea ino sia e whaatafuna ina ai, na whai mai ai le perfecta o Danielu, ua tū i le mea pa ia. I nā mā whauwhauia o le whaitau. I le iloa le lalangi le mea lea. Nā o tātou a le whaitau al tuspa ia. Whaaftaifo i le atua o no le avanou a mai ei tātou te whaitau al tuspa ia. A wa o ia aso. Ia e pe fu al tuspa ia i lunga le whata e le whaitaua. Ai whaaftai i le atua. Wa au mai. O tatala mai le avanou. Le whai mai. Mā whauwhau o le whaitau. Hallelujah. I nā mā whauwhauia o le whaitau. Ai sea, le an mea la ua le inga tū fua le mea le pa ia i kokongo o le mea pa ia. E le ke i o le mea le pa ia i kokongo o le mea pa ia. E alanga o iai o kangol ka ngaka ave iai le mea le pa ia i tutonu o le mea pa ia. So o tātoua, e lei o ngā o le mea le pa ia i tutonu o le malumalu. E lei o ngā whaatanga e tātou, le mea le pa ia e tū i tutonu o le malumalu. Nongo winga, e le lau whaitau. E le fo i lau. Lau mai tau. Whaitau, mai tau. E lek tātou i mea nā. Whaale tonu le tātou whaitau, whaale tonu le tātou mai tau. Nanga ea, o le tātou te wama ai atu le mele. O le teimi e kū ai, le mea, le pa ia i kokongu o le mea pa ia. E le sisinga ke mai ia. O le tangata na te ave i tonu le mea lea. Ai mafua mai ia. Ona ua le usitai le upu lea e kalangoa mai ai. Ina ua le whaalongo, ina ua wheu ona talinga, wana le whaia le upu le talanoa mai ai. Hallelujah. Glory. O le whaia le tangata. Le ki o a whai mai. Ea, tā lai. La unga le upu. Ai o kele i aluatu. Ka au le upu. Ai o kele i aluatu. E mua mai le upu ia i tātou. Ai le i o mai le aso lea e tala noa ai Yesu. Hallelujah. Nango winga. E whai e le fuafuanga tātou. Ai le i sau Yesu. Langa e le ise mea tātou te. La lafi ai. Pe hao inga sau. Langa lala sau. E le toi sau. O ia o le lave ai. Ao le asau. O ia o le whamasino. La asau Yesu. O ia o le whamasino. O le aku. Ma whamasingo. Benga e whaia le upu lea. Benga lai tala noa. E ma vai a mea uma. Ai le ma vai la upu. O le upu ai whamasino ina ai tātou. O le upu o le atua. E whamasino ai tātou. That's why e ke lainga ku mau le upu. Langa o le upu nga whai ai. O le upu foi la lea. E whaakali ai le whamasino ngā le atua. Hallelujah. Nga whai a mea umai le upu. E pe ona whai mai le yone le muamua. Sai le amatanga le loukou. Sai le atua le loukou. O le atua foi le loukou. O ia lama sai le atua i le amatanga. O ia foi na whaia mea uma. E le aise mea tasi na whaia ele i whaia ia. Loinga o lau susunga. Ma nga whaia le atua. Hallelujah. O le upu nga whaia i tātou. Le alai whaatali foi la le upu lea. I le teimi muri. A whainga a matai le upu. E whai u le upu. Le whai mai. E le ai songa amatanga. E le ai sona ngataanga. O le atua le nā. O le atua le ngā. E le ise amatanga o le atua e le sona ngataanga. Sai ai le amatanga. Hallelujah. Le foi la whaatali le upu. E whaamasino ai oi. Pe a whai ke whakamala i le avanoa. Hallelujah. A whai ke whakamala i le... Au ke whakamala i le avanoa. Hallelujah. O le avanoa na whai e le atua e le se avanoa na whai tā ua. O
O le avanoa na tapena e le atua. Ngā kuli aku le tangata ia ke oe. Ngā kuli maiko masi ia ke au. Le ngā leinga lawe inga au. Amene, o le avangoa ngā whaia e le atua. Ese ala mea ngā saunia e le atua. Ese mai ei tātou. Ave ese mai tātou. Mai pi how many times ngā la unga i te. Ai whako a kau malulu les. Amene, a o le tāua i o le tangata e whaalongu. Whaamaua lalu. E whai mai ia Isaia. A o le nei le tangata u te vai, o le ua whaamaua lalo ma le loto tinga, ma ua ngā tete i lau upu. Tangata ngā tete i le upu o le atua. E leo se upu se tangata. E leo se upu fo e se whaifi au o le upu o le atua. Aleluia. Ai whaftai le atua e te tala lewa noa e tala noa atua. E whaifi au. I lau sunga. Aleluia. E whaamaluru ai tātou i lalo langa ia. E iai le taunu unga o le mea le tala noa mai e le tuspa ia ia tātou. Peo le kau moli mai e Yesu ia tātou. Hallelujah. O le tāua langa o le iai o nganga pa ia i tukongu o mea tātou te whaia langa o le whaia o nganga pa ia. He's our guide. O le ta yala ia. Hallelujah. Ma ke wha au le leia foi oi. E wanga le haia nganga pa ia. Oi iawe. Whawhitai a nganga pa ia malanga luenga na tapena ai tātou. Na teu ai tātou. O le ka ua ngā mo le tangata ai pi i mele o le vingi. Le la ai pi. A pi i la le vingi. E fua. A fua la. E keu. Ai ale fua. E whapupuku. Ai lafu. E lafi. Sung. Au tā ua na. O lau pi i a ngā. O lau stai le upu. O lau whalongo i le upu. O lau skai fo ngai le atua. O lau wawa ngai le atua. O lau ana ngau le atua. Langa o le atua yonga le upu. Mea ngā ringa wha le kongusia. Leu rua i tangata. O le hawa i le atua i le upu. O umang kalangoa mai i le atua i langa upu. E leu skai. Ia ingo al tangata leu stai i lea. I leu stai. O le fua e ke luru. E siau mea fo ngā sele. A whai au lai tala no mai le upu ia ke o ele me ai e leu stai ai. As I say to you, e leo se upu se tangata o le upu a le atua. Hallelujah. E whao ngā i mātou te tala no atua. Yeah, you know. O le makua le iai o. Hallelujah. Whai oe mamoli mau mo ke riso. Ke ofo pe a whai e nofo i se tangata ai le mori mau ia ke riso. Hallelujah. Nunga winga i ke le i langona le alofa o ke riso. E ke le i loa mea le lei na whai e ke riso ia te oi. Hallelujah. Ke le i langona ina lona alofa ia te oi. Lana lavea inga ia te oi. O lana puipuinga ia te oi. O le awa noa na ia ta pena mo oi. Le ua mafua inta tau pe nei le nei tai au. I me sau popo ngai vi eilis. Hallelujah. Me sau popo. E alofa i le atua. Ava i le atua. Matau i le atua. Nanga o le kalanga o le matau i le atua. O le amatanga le o le poto. Ai ino tangata vale lea i le poto ma le ao au ina. Longwinga o le kaka valea. E le manga o ia o a ia. E manga o ai whai a longa fia. Ta o mo tangata ia. Le fa mai ino tangata vale lea i le poto ma le ao au ina. Inga i le fia o au ina. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Ya, suli mereka ko ki ya. Hallelujah. Ya ongo sai mai ya. Ka ko la unga pe fatto a umana nei. Bos, se me le tolu ya pole. Hallelujah. Pe ai lo fo ye o tole me ino sia e fata funa ina ai. Na fai mai ai le perfetto tani elu o tu ile me pa ia. Ina ma fau ia o le fai tau. Ngo winga. Kako ke fai tau, ma o kako mawhau iai. Nanga o le ua tū i ko kongo le mea pa ia. Ai le te tū i to tonu o le mea pa ia, e alana tū i to tonu o le mea pa ia. Ua leu skai le upu o le atua. Hallelujah. So e ke leu stai lo le upu o le atua.
e alu roa fai mea le pa ia e sau e kua ku I kongo le falsa o le atua o le mea pa ia aleluia e le tau alu sisi mai le mea le pa ia o lau sunga aleluia ia malau la fo ia sunga aleluia e ke le whaalongo lo ia nganga pa ia e la kulo e sau ma mea le pa ia amene mea nga e lenga tau e manga o mia nganga pa ia I le mea lea langa o nganga pa ia lea lenga e te ua tātou o tātou au le lei ona o nganga pa ia amene wa anga le nganga pa ia o ia sorry ia I le fia kilo sisi ia oi amene ai sea lang foi e sia ka ko ia sola kai mia ole ia nganga pa ia amene wa sign fa solo ako mai tātou o nganga pa ia ia mai sau paki ngai fa tai Yesu paki mai fa tai Yesu anga le Yesu ka ko kele pe nei hallelujah glory hallelujah okay ole ke fa solo ko ia nganga pa ia ngaluenga nga mo mua fai upo I valu ai mau ai o tou le mana pe a fio ifo le nganga pa ia I lunga ia te o tou e fai foi o tou ma moli mau ia te au Yerusalema Iutaia uma lava ma Samaria e o I tulu inga o le lalulangi o le mana ngā tātou te maua o ngā kako wo le tātou moli mau ai o le ele fosia le fai ngol moli mau inga ua tau tala nganga pa ia oi inga ua amatu nganga pa ia le me ke moli mau ai wa ale amatu nganga pa ia e pai le masol me agako e ke o ai ko ko kau ai mai ia perfecta ma le fai mai ele o toi tau ai mai tātou ma sia langa tātou te mana o mia nganga pa ia e fai le ngā luenga e mo lia mai ai tātou haleluia ka ko ke mana o mia le tala nganga pa ia e o ke alu pele ai a fai mai le ai a fai mai te alu fai mai ia e saule nganga pa ia o ngā tātou wola ia lea ea e talai e moli mau atu haleluia o lona mana pe a fio ifo le nganga pa ia I lunga ia te I tātou e fai foi o tou ma moli mau ia te au Yerusalema ma Iutaia uma lava ma Samaria e o I tulu inga o le lalulangi ele kako ke le talia lo le vala au kako wo lo fai e ai fai mai ia fa kali se isau nganga pa ia kako ke ongo sai se isau nganga pa ia langa le isau nganga pa ia ele fa unga kako me fai Minga ele si fia fa longo ia tātou pe a fai me nga ese le tā ua ia o lea your relationship ma nganga pa ia o lau mafutanga ma nganga pa ia hallelujah glory me fai po sufitu o le ua ilunga o le fale au ane ia luifo ia ame se mea ilon fale suono o o Iutaia ia ona po ia latou sola I maunga o le ua ilunga o le fale au ane ia luifo ilunga au ane ia luifo ave se mea ai lona fale wai ai se au le mafai ai ngai koe foi ai a o le mea le sa e fia mai e kuku ai au le mafai ona e koe foi ai le falongo tātou le ustai tātou o le whaalongo tātou I le upo le atua. Ai sa au le mea sa mawhai ngā whai. A whai ia. Aua se koe halu iai. Nongo inga, ua iai le aua le mea la sa e fifi e whai. Sa e iai. Ai sea. E wale la ngona le tangata le upo le atua. Wanga le la ngona, wanga le whaia le upo le atua. Le ala ua o mai le kaimi le langa foi. O tangata ia le ua tala no le kaimi le ua ku le mea ingo sia. E wha atafuna ina ai tu tonu o le mea pa ia. E lua leo a leo le leo le anganga pa ia. Ia. Kango e wha umai fore. Le si leo. Hallelujah. E lua leo. Leo anganga pa ia. Ia manganga le pa ia. Hallelujah. E lua leo ngai ke whaalongo iai. Aida e ke agree iai. Po o lou le agree iai. Po o lou kalia o le sileki o fai mai e le mawhai o nga e auna i nia tua se lua. E le mawhai.
Ele mawhaionga e au ngā wai e si ai les. E koskoso aku ilaro les. Ele mawhaionga he au ngā ia tua e lua. Lea la, wa avaku le upu, wa le whaalongo, le talia, lea la ua ma iai le whaasanga mai lo iai. Nanga o lafo e mori maule, lea nganga le anga ia. E le whaapea ngau le nganga pa ia o lai mori mau fo i le nganga le anga ia mea tau mawhai mai, langa ia piko. Aisea, inga ia iai le mea lea. Lea lai whai mai ia la, unga le fina ngalo le atua, inga ia, aua ngei moe le tangata. Aua ngei ngofo le tangata. Aua ngei ignore le tangata le mea. Longo winga, kaimi uma, aso uma, ea, e ave ale upo le atua. Eo kako iloa. Haleluia. Tongo kako ainga. E misi ilo le upu. Ia eve aku ngofo ua amakanga. Whaapio mai vai o kamai pa. Haleluia. E manga o mia le upu i kaimi uma. Kusa pele ke va ko fasanga va pea. Ave ia le upu. Peke fa ya ku ala u mai le kafa. Vai ia le upu. Asia. Langa ia kaimi ave sei tatou. E kaimi ave sei oi. E ko siaki mai oi penga e fai le upu. Penga ave le upu. Penga tau le upu. Haleluia. E fa penga. E manga o mia lo ka tala noa pe le upu. E manga o mia le launga pe le upu. Aisea, e lua lo aso sa ele sa wele sika ko va ku ngau fa pepe ngai atua. Nga sa ule sa ngofo mai koe o ka va ku ngale sa wele sa ko i. Aisea. Nanga o tanga tai fa pena. Haleluia. E fa pe ngare ngaka e numa tua sa Fe me tui aureo lo ka ko tu luma ele ku. O le alu i luma le mea. Haleluia. Langa i ke alu lo i tua. Ia longo winga ua ese le mea la ua e. Haleluia. So e mana o mia le upu le atua. E mo moli pe le upu. Launga pe le upu. Langa o le fai mai Yesu. Launga le upu. Se yo wala. Awale ko ua le launga o le upu. Langa i le mea le la folo mai Yesu i tua. E au mai le mea lea. Le fai mai. E moli mau pe le upu. Langa ale moli mau le upu. E le mawhai unga. Anga le foi le upu le orga ka whaalong karga ka le kua kurumai. Au le upu nga wheliua inga whaalong ka. Mo kai loa lola ia lea. Oi, le mea ngoka nga le pupula o tamata. Nga le wha pupula, nga pongisa. Ngoka wha pēa ta itaia. Ai or sa o la. Wha pēa ka ika i or sa o la nga whai. Ai le ukai longi. Ui se whafi kai a Yesu wala vea. Ika ele i. Safikai a Yesu. Haleluia. E maua lunga le fina ngalo le atua. Wala vea inga i tātou. Wa taita ina mai i tātou. Nanga lea. E o ngā kū le mea e. I le mea pa ia. Haleluia. Glory, haleluia. Fa me fai upo sfulu sufitu. O le wa ilunga o le fale. Awane i aluifo e ave se mea. Ai lona fale. O oe onga. Ala ua pule mai lesi. O au mea laito tonu o lou fale. A ua pule mai ei lesi. Nā kako ke lei loa paua ngā o le mea lesa uele. Le kamalea. Just come to kill, steal, destroy. Saua pingi oi, fasi oi. E le alofa ia oi. A o lesi le kala i longa fai toa. Ai fai kau ia. Wa le mafai nga alo e mai lau o le mea oe nga o kokongo o lou fale. O au mea. Au le mafai nga e halu e mai. O le mafai nga e halu e mai. Aisea, fai mai ia. Au wale ko e halu ia. Aisea, langa lau atu o ile mea le pa ia konga pa wale mea ia. O lea, kio. E ke olo i o le hale mea la fai. O le kio. E ke olo i o le hale mea la fai. Steal. A e halu i o wa, destroy. Pa wanga le mea lai tilo mai le mea leanga. Fa uma tātou. A le tā ua leo le upu le atua tātou te wha longo iai. Ea,
Au inga o ia. E mangkua i lo loto. Ola kulo fa ko ola ku tuila. Ola kula fa ko ole loto. Ai vala au mal fal tu or fa au lesa sa ye mi mai tuila. Ko walu anga fa sa. Ola kulo fa tu o luma. Ia ngofo uma le yufu ai vala au mai ke. Ava sa sau. Sau lo ku luma I. Ai uso ele yufu le pesa na o walu atu ia au ku lunga o kisiva. Ioi. Wa fu ile fa ko ava ai ale fa tu ia u ko fa sa. Ia fa siva ro fa me o kalu e mai o me ala ko kingo langa nga oi e ki apalo. Me langa o fa ko e sel ta u o mo le o lo fa longo le upo le tu langa o e nga me to tino. Ale o fa sa o nga e nga o siva na o alu atu ia satani. E fa o mai ia nga o ka fa o mai ia le o man ko e fa o mai o me. Ia na o ko vai mai le o tu mai o man ka fa o mai me nga. Au nga o ia sisi au mea langa o mea to tino nga mai ele atua ia oi o mea pule ai oi haleluya ai o lo fa kamala I lau fa alongo le la lai o nga fa o ki apolo amene haleluya ta ua nga o fa mai ya la unga pele upu se ia o tulu inga o le lalolang au ale ku ua le la unga o le upu no inga foi la se ronga o vai afa kwa o malo fia la unga pe afa haleluya a fai ai kofia u ia sa mo ke la o ke re kai anga o vai ai se langa le fai mai la unga le upu se yo o tulu inga le la lang ai se langa le maka mai ne e me la fia sa u fa o me nga ya oi le sa u nga oi e se aku me nga ya ke oi yo fengi me o yo nga fa le fa me o ko le fa le mai me la sola ilunga le sola monga ve fia o lo ta to pe a le ka ko fa longo le upu kwa fiola ya lu ako haleluya pe a le lo ka ko fa nga ino le upu le atua le ka ko ke fa longo ye asa sa wa fa longo ai yo le sia ngalo kwa ngale me haleluya nga e ke lo ile fua nga le fa mai e ka ka nga fua o le fua e loa ai le la au ele lo se la au ni lau e lo le la au yo na fua haleluya e lo le la au yo na fua e ke lo ala le fua amen ia ga sa wo fo kai nga fua me la nga ko fua mai e si ai ko ba fa mai ka me la nga mal ki apolo amen haleluya fua fo nga ka o ai le se sa ka bien nga mau ai ko ka ko kolo solo ai amen haleluya ngo kahangi solo ka ke hangi ai sia o le yo la fa longo le upule kala ngo aku ya oi e le yo nga e kukupa solo ki apolo amen haleluya glory ya le fa ko o fia su fitu su valu o le nei le va o foi au nei foi atu e ave on off se vai soli o mea o he au oi ka fio lai pe mai va ai fa le la fai kau a fai on ai ke fai tau va ai fa le la fai tau po le la fai tau vai akula nga o inga o me nga o haleluya nga o me ka ape ata to me pe ale nga pa ia ya ko me amen me male pelepe pe a fai le ai nga pa ia tonu o me ia ka ko ke fai thank you Jesus. Femer fai upo e suvalu o le ua I le vao foi au nei foi atu suiva o I ta lofa foi fa fine to mai fai le lele ia ona po wa ka lofa I fai le lele ma finge ko no inga ia ai rao o ma fa kelele o le ma fai ka moe haleluya ia po le pepe foi ai ke lo o le me o fai tau ai pe o se me nga le trap mai haleluya ta lofa pe ale la nga le upu I pepe mfai lele ta lofa pe ale ai le upu no inga fe ola mai foi pepe ia nga oi uma ki apolo e nga oi uma pe a faia e ku le upu ele la nga le upu haleluya pise me nga wa kala ngoa mai ka ika ai o le winga le o le fai mai oi ta lofa fa finge fai le lele mai haleluya
O inga o le unga lea. Pe a whai e le mo lia le upu le atua. Ea, e so o mai fo i mare kupulanga lea. O le asa vari uma kwa mele o sa ki a polomanga o uma. Pe a whai e le ai le upu le atua. E pole a le upu i whea le atua. E a whai, you are not open your heart. If you are not open your heart, e whainkaanga o le mei tonu. Nanga pa me le ngau le upu mare ngutu. A o le a mio, ma le wha maoni. O le wha tinonga o le upu. E ka ua ngā. Mai, e mai mauru kemi kako ki wha longo i le upu. E a kako le whaia, kau ke le manuia i le upu. O le whai o le upu, kako ke manuia i le upu. E a kako le whaia le upu, ia e ope o pea le upu wha pea. Se ilonga ua e kango e whai. Whako e vai akunga wanga inga i mai le upu. E a e le whaia, ke vai akunga o mea o ese akua. E le ise mea sau. E wha kape a peinga. Hallelujah. Wha kape a peinga. Mai o le mea inosia e wha tafuna ina. E wha kafunga inga le mea pe a whai e. E ku le mea inosia i kongo le mea pa ia. Hallelujah. Ua kanga, ua whaatanga le tangata o ngā ku le mea le pa ia i tonu o le mea pa ia. E le sisi pe ianga o whai aku e le mawhai e le o sisi e sau e mai o tātou wae ka ngofi a mai. Amene. O lau sunga ai, e le lo lau whaalongo le upu, ia e sau lo, e sau me whai. Hallelujah. Ke vai aku ai le pūro, ula le la ala mai o le le whikau, ia, au se ki a kongo, i se whai fo ia i le pūro, ula e sau mga ia i kongo le whaisa. Wa sau le mea le pa ia i ko kongo le mea pa ia. Wa i loa atua, wa fua mai le mea lai sau. Mai ia, e ali mai le mea. E hi uanga sau kui kongo i, esi lo i whafamakakou. Pe a whaia, ka kou ke whaatanga le mea le pa ia e sau e kui kongu i. Alleluia. Ke whaasaoa lo le whiniskia. Ia o le kalia o le liu mai o le kamanga. Pingi ma oi. Whapea la oi e le ai atua whaafangane ka sia kia oe vai a kunga ua koso koi ma oi. Halleluia. Onga o le mea ua ka kou whaasaoa. Ai ngā whaakongu e le atua e alu e alu. Whauma kia uma. E laku whaasao. Sia. Aka koi lor mele pa ia ku kongi. E olo fa. I le va pe se me vanga ai langa o le atua e pa ia. Alleluia. Ka ki le fa fi tanga ta o le atua e pa ia. A ku la le me I o le Hallelujah. Thank you Jesus. Ai o tau te talo ina ne o tau so sola li tau sanga ma lili por sapati. Ka kalo. E sea. Nga nga lenga sau Yesu failonga au so. Ka kalo. Nge I o mai fa so songa ia te o tau. E mele o lia. Manga o ai loko al kingo vai vai. O kingo e fale anga mea. E le vai mai le sila mai le to kingo o loko sila mai le to. Ngon menga ye isi e vai ka kai tino il tangata a ole atua ole ole lotto menga lenga fili al kamo fili le lotto ngava sila mai le atua le lotto il tangata o ta vita fa kolu fa mo su kolu ka usanga wi la kiki ya lu le leo ma moya longa ma fa tolu fa Hallelujah. O tano fa foi lufu lua. Ale fa pupuina foi aso, ele fa olaina se tasi. Ai fa pupuina I aso ono ua filia. Vai ta ua. Vai ta ua o tangata. Ua fa pupu ele atua, ongo le alofa ia ta ua. Mai ale fa pupulu o aso ia I le melia. Great tribulation. All se. Koi mai ele se e sao. Ai o le lofa o le atua. O ngaia o oi o tangata I ustai langa upu. Fili lo le oi. Filia oi. Langa uaia o e kalia le vala au le atua. Hallelujah. Al kali nga. Talia le fe au o le fa o tanga.
talia le feʻau o le faaoletaga pai mai ia faapupuina aso aleluia lusulua a le faapupuina foʻi ia aso e lē faaolaina se tasi ae faapupuina ia aso ona o ē ua filifilia e lomana e ono fai upu e lusu tolu o le kaliga o le momo le tagata e agasala ua o le oti o le totogi lea o le agasala a o le ola e faavavau o le mea foaifoaina mai lea e le atua i lo tatou alii o keriso iesu o le mea foaifua aleluia gouiga a lē lelei lau faalogo i le upu o le mea oo iai oe ke ola i le agasala a le talanoa le upu ua kū i totonu o le mea paia a gakou vaai la ua tū le mea lei kogo le mea pailogo uiga e iai le aso e leai ai kagaka paia i kogo le a ua tū ua kumu i kagaka le paia ia e ke fia ngofo lai totonu i mea faapena ke fia ngofo ai totonu o se mea e waste our time kako ke ku ia ka ke vai ngai pengi mea e o aku ai longi mea o mai pe ele o ia ile manuia ka ko vai ku nga pe ka fe atu me fafu haleluia ta ua lea o lea o nganga pa ia ke oi o le ngalu nganga pa ia kalia fa tanga le nganga pa ia nga lue ia ke oi ngai va aile ile fu o le mea e matua i amen haleluia e umaro wola o le ka masua su ale mea mai muli mai ate o ile anga le leima le lofa ia so umaro wola i te nofo fo ile falo iova ia so te le lava pe aia fa kanga le nganga pa ia haleluia ya o umaka ko fai upunga fai ta na fo ia o malaunga haleluia fa kanga na ia yo salamo le tasi le la fa uma ko ilo salamo to su fitu fa pelu su tolu su fa e mau ia i over le savali o le tangata e fia foi o ia i lona ala a fai e pau o ia e le taatia pe i lalo a wai tau fia lona lima e Iova e ke pau aia ka ofia o Iova pe a fai e le mamulu e se oi a o Iova ai a fai e ke le tali ia le vala au ia unga o fia sorry ia le ia oi il soafo Yesu Aku ya te. Haleluya. Oke se. Ai mai a le tu mau. E le faolaina. Fai mai lo leo tala Yesu. Ho e tala i tala lei. O le malo. Nono winga a le tu mau i le malo le atua. E le faolaina. O le mele na i loa tani elu. Mo i loa i tonu o le malu le mea peise malo o tangata. O lea e whaamatala Yesu mea ia e le ia o mai. Ona tustusi lea the epistles, the apostolo e tustusi mea ia. Langa ua whaasala la wina le. I tu ainga sfuru ma le lua o Israelu. I le lalolangi. Awa umon tautala Yesu. Aftaile upo le atua. O tatou. O tangata o leua whaasala lawina. E le lalolangi. Langa o tatou. O Israelu whaaleanganga. O Israelu whaaleanganga la. O tangata mua, tangata o le malo le atua.
Lona lua o tangata e tū mau I le malo o le atua. Lona tolu o tangata lato te masani I le mea e sili o na paia. O le talala le tau te o e tau. It's a gospel of the kingdom. O le winga o le tala, na o tangata tū maua I le malo le atua, lātou te tala ina, le tala le lei, o le malo lea. Langa whai mai, a le whaapupuina hasoia. Leu tatou ola I aso nei whapeo le mea ua kuai mai tele le alii. O fisili whaana le te whaasanga mai a te oe. Are you really in the kingdom of God? E moni lava o oe o se tangata o le malo le atua. Langa a le whai ta ua matangata o le malo le atua. Ta te le ilo fo I whaamatala atu le malo le atua. I le lalangi. Langa o lau tala le la elu e tau atu I le lalangi. O lo iai I le malo o le atua. E le mawhai e tangata, e le ni tangata o le malo o le atua, o na lato ufa matala le malo o le atua I tangata. Only those are in the kingdom of God. They know how to take the gospel of the kingdom to this world. Alan tusie le o apostolo I tua tusia au apostolo. E sei tusia le ufai evangelia Mateo Mareko Luka Ioane. Alvaenga le tusi lalo I tua tu ngaluenga. Tusi fa apostolo na. Alan na tusia la tu tusi na because walato I lo salalau leo Cristiano le lalangi salalau ona ua faa sawaina o le winga la utala vo ile ai mana ia telele tu si al fai au le na sa no atu nei e ma faina tumu le lotu ai len tangata le malo le atua mak fuanga vo nai ese ia talae alua tua le lotu. Pe fa matala le lotu le leanga o ai. Pe fa matala le lotu. You know, fa fita ulio. O lai fa sanga ye le lotu. Sa fu leo le si fia fa matala le fa fita ulio lai go through a lot of wai. But only those that they experience the greatness of the kingdom of God. Ona, mana ia yol tala le Yesu, ama yele ele to yaya se si mea whapea, le mea le la tup. It's a warning for all of us. Le la tatu te o ta watu le upua le atua. Al mana ia yol melea. A fai o oe moni au tangata o le malo le atua. E waklau tala inga. Ai masani I le malo le atua. Peano fetu masani fetu le utali tatu lotu. Ele ole ino tangata I le lotu. Au fainga kanga accepte kangaka makala lo. Because the church is full of the kingdom of man. Watumul lotu
Tangata o le malo tangata. Ai leo le malo o le atua. This is a warning for all of us. Me foi le ale manuia lo tainga. Na o tala le manuia ta te alu e fai. Ale manuia la ta whanau. Na o la pisi a me ta te latu e watu. Ai ataola ina nei le manuia o le malo le atua. Ataola ina nei le lei o le atua. Le matautia o le atua. E le whailonga fasili foi le tala le LEM. E avatu. That's why God opens the door for LEM. O ta tala e le atua le avanoa. O le LEM. O ta tala lana ngā luenga wha evangelia. O ta tala lana ngā luenga wha atalai. Tato li tio walu I tu e fia lalangi. Tato live streams walu I tu e fia lalangi. The warning is coming again. Le wato e saule la pata inga o tato. Are you really with the word of God? Te masani le upo le atua. E te ola ina le upo le atua. Tato te fia I le upo le atua. E le ititi si avanoa. Mantu o tala al presidente le. O le Manuelu le na fai. E le ofir fale nei. E le ofir fale nei. Ai le o komeki melnga. A prophetic speaks while God prepares the people. Are you right? Ele na le fa lele up. Mana ia o le te pena I le atua. Tangata. LEM is not for the church. LEM is for the world. Ngaluenga maola ile na mo le lotu. Ngaluenga maola mo la langi. Ol mele we le ye la lang tai pe ya me ye wa iloa na iloa Yesu ile no manai. Ta ape. Mena tiltila tu Yesu fa mai so o Yesu. Ma na ye yo le fale. Wel ma na ye yo ma fa mai Yesu ile to ta tia le sima ai no le sima. Isia malepe. Ele o tau tala la Yesu il farsa pol malu Jerusalema. Au la tau tala Yesu le kalesia e iai le aso. E va tu ala no nofoa pa le pomu le otia Stefano kape. Atilo ana le ta ape. Awui. Ele ilo atu le tele o vavenga o faia ele atua through the disciples. E taimi tu poi fa fitau li lotu. Lai tau te manatu moleanga. Al manai o tu singa le apostolo. E mertanga to Jakopo. Au tu te vai fa fitau li o se meleanga fa mai. Take it for joy. Yo ko fia. E iei le mela ua faia ele atua. Asa waina leo Cristiano. Fai mai le tala Jakopo. Fia. E iei le mea fou. Le la tupu. Le vela na le tupu taimi nei taimi o faa maima. Salalau solo tangata. O isi la e halu le atua fe oe. Le atua fe oe. Le umele ao le atua. God is in control. That's our busiest time. Kaimir famai. Talo kumo lea. Kansola kulea. Vili mai lea. Saul tangata malon fa fitauli. Au tala no ia ile lofa. O pula o na mata le isi mea fou lau ta pena mai le atua.
e sau malo I mata I le lopo le alto inga whaasanga le whawhitauli. But o te cancel ni ngal tangata. Open your eyes. Te tala. Aisa, na ia e tu mau lava. I le malo o le atua. E te fia ai. I le upo le atua. Te loi. O isi teime, la te whapea ua ngase ua. O ita le atua ia te oi. E te loi. La ua whau wa ilo ua langa te talo. Awa ana e malosi nei ma e tia. Ui ke le ngofo le fale, mauru aku le fale loa, mauru aku le mea, whai akur kala manesi a inga, waka e uma sol whangua. Awa a vea lo, na ua ta umai al fo mai o ewa. O le ropo lan mea whai ai. Pato taimina. Ia e loa. Because trials nga ke kapenga inga lo fatuatua. O taimitinga nga ke kapenga inga I lo loto isi mele leo le awhaia e le atua ia te oi. Te lo wha malama ia e le atua le meo le mai lo uolanga, le meo le mai, le mea ki ngā o lo uolanga. Whapea. Ai anga o maa losi pe o aso i oula I titi. Fiu Yesu e whaakari mai te kakalo. Ai pe wa avea, lea ki ngā, ma lea ki ngā, ma lea ki ngā. The eyes of my spirit, I can see the presence of God. Mai fea, mai kaimi wa sawa inga. Ile toe sausesi e toe fasioti oi. I don't think e koe ho kākou ni mea ngā. E sawa inga kākou I me kupu lalangi. O le uange au lea kensa lea, le uange kensa lea, le uange kensa lea. Uma e, wa pei o se fika sa wāia I manatu o tangata. Like sickness is like normal. E la tu loe fai mai fo mai wo. Wa mai le faku ma le mai le. I le koko ma mai le ha never pena. Te I wa fa long fear comes. Pe wa. E sa oile kala le vifi au. Wa fia ka mo e kwa I lunga I ole. Wa fia la kwa au mai si me manga ia. Al fa lave lave. Le wa ngofo kala ki ngā I lo loto. O au fuafuanga o lai te mawhau e whakauso fale ma kwa I tau nā lo loko. O sile aku lau mawhau pe fiare kupe e halu I lo fale lau asinga. Ele nei te wai whapea o I sawa hina le o Cristiano na whapele ai sausi si koe whaise me pe o lwaenga leng whasatau loma. Tangata lan leo na o umar kai minga. Whai mai leo tala ma nai al tala whaifeau. A le whaapu uina I aso. A woi. Whai mai. E ala o nga whaapu. Oi nā tau mai ai. Wa fia sawa Yesu. He wants to come. Alanga lai sila mai. The church is not ready. E ola I le vai aso I le se tangata o le malo le atua. E whatoa aleluia I le aso sa. Because if you don't experience the kingdom of God, you are not allowed to preach the gospel of the kingdom. Hai le masangi le malo le atua. E le whaatanga ina fo I le anganga po ia kako. Tātou te o e ta watu le malo le atua. Po langa upu I tangata. Hallelujah. Pen tātou tū lai whatasi. Wow. Father, we thank you for your word today.
What an encouragement for your church. Fai mai o le fafine wa fiata mo e ai lunga e vatu se meilo na fale. Ono nui ngole mea lai mana oi. Au whainga tā. Langa wo o mai aso poponga. Aftaita ma. Mo leva o na whailo mai a Yesu. Aile i o mai aso nei. Mo leva o na whailo mai e Yesu Keriso i lana e kalesia. Au te tala atu lo loto i le nei tae au. Au e te va ai fethe. Au e te whaalongo fethe. Au e te whai tau fethe i le tuspa ia. Nangana maa naia i o le tala. E whaapu uina i aso. Ona oe. Ua fili fili e le atu. If you are chosen by God, whai ua fili fili o e lea tua. Ana pe te tau whaali alia wa ana le pe a ho o mai pupuanga. Te talo mo o e nei tae au, si ilo lima i lea tua. Si ilo lima i lea tua. Mai muli ma le tau tinonga le nei. Whaafta Yesu i lo walofa i a te au. Wa o whalongo. Ua la ngona e lo uloto. Whaafta i wa e fili fili i a te au. Wa e a oa o fo i a te au. Ina ia u whaatalitali ma le mautinoa. Wa u o le tangata o le malo le atoa. Yesu Keriso. Whamangalo mai o manatu. Whamangalo mai lo uloto fethe. Tu uina tua u i lo a ao. Whaia lo finangalo i lo uola. Ina ia o wola ina lo malo. Ina ia o tala i atu. Lou matautia Yesu. I lou malo e tu mau e whaavavau. I wanted to worship Jesus, the King. Worship the King. Worship the King of the kingdom. Get close to the King of the kingdom. Love the King of the kingdom. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Tupu oe o tupu. So Sevilla, oe, tupu, oe, o tupu, e paria, oe, Tupu oe tupu. tupu. So Sevilla, oe, tupu, oe, o tupu, e paria, oe. Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Fai mai o fafine. Fai lele. Talo fai. It will never happen to God's church. It will never. But it's a warning for the church. Mai Yesu o ene te iwa pei o le fafine fai lele o le winga o le tala vai atuti ngale alofa isiana tama ai tu maua o ileli o ele ia ke arua ma avisi au kama ele kupurpupua nga i le tangata tu mau fai mai a o le tu mau e faa vavau faa o laina. Ai le lei alo ta fai tau iai. Ina ia toe fangu ai o talotu. Te lua te amalau tama pe a le tu mau i le ali. Ala winga o le tala. E o al temi nei. Ai nau nei. I le malo le atua. E te langona ina lava le relationship o oi te tono lo wainga. If you have the gospel of the kingdom, your relationship, your close relationship in your family will remain in your family. E te le tu maulo le malo, o le atua, whaingo fia o ese ulua tamamartina, whaingo fia o ese ulua o malwhangau, whaingo fia. O le lotu fo, a le tu mau le lotu i le malo le atua, it divided. Ai a tatou tu mau nei le malo le atua. Tole. That's why a lot of people are walking out from the churches. Alua ku ilea loko ele kausu po fea konga loko mong. Be with the kingdom of God. Na vaile. Tole peia kasi le ainga o le atua. Ine malo. Ko kionge le fale. Ke la ngonga le file mua le atua. Mawhanawhana ma atua i whangau. Mawhanawhana. Haf taita man ni tai au. Tai mātou te o malau upu. Tai te whaamanuia mai lau upu. E le tupu fua whealo whaninga i te tonu o mātou wainga. E o i o mātou lima e tau apa nei lunga i leisi whonga whale au mai le mela iai. A mātou le tu mau ia te oe. It will be hard, Lord Jesus. It will be hard. Ai amatou mawhanawhana ne i o au. O mea mau te le i o iai. E te au maia mo i mātou. Our future will be the best future. Af tailo mātou atua i lau upu mo i mātou. Ina ia mātou atu e watu lau upu o le upu o lau malo mo i mātou. Thank you, Jesus. Hola we kalesia manuia. E o mātou lunga lo manuia le atua le tama. Le alofa tu noa lea.
Mo I mātou o le mawhitanga malo nganga pa ia. Nei se ia o i le whaavavau lava. And everybody say amen. Take your seat.